Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ine ndidakutulutsa m'dziko la Ejipto ndi kukufikitsa m'dziko lino. Mulungu lero akuyankhula nafe tonsefe kudzera mwa Aisraeli ndi Yoshua kuti wakhala akutitulutsa m'Maejipto osiyanasiyana. Kodi m'dziko limene tili tsopano timamkumbukira Mulungu, timampembedza Mulungu, timamkonda Mulungu, timamtumikira Mulungu? Lero ndi Lachisanu pa 18 August chaka cha 2023. Ndi Lachisanu la mlungu wa 19 pa chaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Yoshua mutu wa 24 ndime ya 1 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Julius Njopilo kuchokera ku Holy Rosary Parish, Likuni, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo 136, Pakuti chikondi chake nchamuyaya. Zoonadi, chikondi cha Mulungu chilibe malire pakati pathu. Mawu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu wa 19, ndime ya 3 kulekeza 12. Amene akutiwerengera Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo, mwachizolowezi chathu chabwino, timulole Mulungu kuti atiyankhule ndipo ife timvetsere Mawu Ake. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yoswa. Yoswa mutu 24, ndime yoyamba mpaka 13. Tsono Yoswa adasonkhanitsa mafuko onse a Aisraele ku Sekemu. Adaitana akuluakulu, atsogoleri, aweruzi ndi akapitao a Aisraele, ndipo onsewo adafika pamaso pa Mulungu. Adauza anthu onsewo kuti, Zimene Chauta, Mulungu wa Aisraele, akunena ndi izi. Akuti, Kale makolo anu ankakhala pa mbali ina ya mtsinje wa Yufurate ndi kumapembedza milungu ina. Mmodzi mwa makolo amenewa anali Tera, bambo wa Abrahamu ndi Nahori. Tsono Abrahamuyo ndidamtenga ndi kumchotsa m'dzikomo patsidya pa Yufurate, ndipo ndidamtsogoza kupita naye ku dziko la Kanani. Ndidampatsa zidzukulu zambiri. Ndidampatsa Isaki, ndipo Isakiyo ndidampatsa Yakobe ndi Esau. Dziko la mapiri Seiri ndidampatsa Esau kuti likhale cholowa chake, koma Yakobe ndi ana ake adatsikira ku Ejipito. Pamene ndidatuma Mose ndi Aroni ku Ejipitoko, ndipo ndidazunza kwambiri Aejipitowo. Pambuyo pake ndidakutulutsani inu, nditatulutsa makolo anu ku dziko la Ejipito. Ndidafika nawo ku Nyanja Yofiira, koma Aejipito okwera pa magaleta ndi pa akavalo adawatsatira mpaka ku nyanjako. Makolo anuwo atapemphera mokhulupirira kwa Ine, ndidaika mtambo wakuda pakati pa iwo ndi Aejipitowo, ndipo nyanja idawamiza Aejipito onsewo. Mudapenya ndi maso anu zomwe ndidachita Aejipito. Ndipo mudakhala nthawi yayitali m'chipululu. Pambuyo pake ine ndidakufikitsani ku dziko la Aamori, amene ankakhala kumvuma kwa mtsinje wa Yorodani. Adalimbana nanu iwowo, koma ine ndidapereka m'manja mwanu, mwakuti mudalanda dziko lawo, chifukwa ine ndidawawononga inu mukufika. Tsono Balaki mwana wa Zipori, mfumu ya Mowabu, adalimbana ndi Aisraeli. Iyeyo adatumiza mawu kwa Balamu mwana wa Beori nampempha kuti akutemberereni. Koma ine sindidamvere Balamuyo, motero iyeyo adakudalitsani, ndipo ndidakupulumutsani m'manja mwa Balaki. Mudawoloka Yorodani ndi kufika ku Yeriko. Anthu a ku Yeriko adalimbana nanu, kudzanso Aamori, Aperizi, Akanaani, Ahiti, Agirigasi, Ahivi ndi Ayebusi. Ine ndidawapereka m'manja mwanu. Ndine amene ndidatumiza zoluma zija kuti zizunze mafumu a Aamori aja, ndipo onsewo adapirikitsidwa pamaso panu. Si malupanga kapena mauta anu amene adachititsa zimenezi ayi. Ndidakupatsani dziko limene inuyo simudaligwirire ntchito, pamodzi ndi mizinda imene simudayimange. Mukukhala kumeneko ndi kumangodya mpesa ndi olivi zimene inu simudabzale. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 19 ndi 3 kulekeza 12. Pa nthawi yomweyo Afarisi ena anadza kwa Yesu. Tsono pofuna kumpezera chifukwa adamfunsa kuti, kodi nkololedwa kuti munthu asudzule mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Yesu adawayankha kuti, kodi simunawerenge kuti Mulungu amene adalenga munthu pachiyambi adawalenga wina wamwamuna wina wamkazi, ndipo kuti iye yemweyo adati, nchifukwa chake mwamuna adzasiya atate ake ndi amayi ake naphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzasanduka thupi limodzi. Choncho tsopano salinso awiri koma thupi limodzi. Tsono zimene Mulungu azilumikizitsa pamodzi, munthu asazilekanitse. Afarisi aja adamfunsa kuti, nanga bwanji Mose adalamula kuti mwamuna azipatsa mkazi wake kalata achisudzulo kenaka nkumchotsa? Yesu adawayankha kuti, Mose adakulolani kusudzula akazi anu chifukwa chakukanika kwanuku. Komatu pachiyambi sizinali choncho ayi. Tsono ndikunenetsa kuti aliyense amene asudzula mkazi wake, osati chifukwa cha chigololo nakwatira mkazi wina, akuchita chigololo. Ophunzira ake adamuwuza kuti, ndiyetu ngati zili choncho pakati pa mwamuna ndi mkazi, ndi bwino kusakwatira. Yesu adawuza kuti, si anthu onse angamvetse zimenezi ayi, koma okhawo amene Mulungu awathandiza. Paja pali ena amene sangathe kukwatira chifukwa anabadwa motero. Pali ena amene sangathe kukwatira chifukwa anthu adawafula. Palinso ena amene adachita kusankha okha kusakwatira kuti azitumikira bwino Mulungu. Yemwe angathe kumvetsa amve. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale ndi alongo, Aisraeli afika pa Shekemu, ndipo tikumbukire kuti tili mu chapter 24 cha buku la Joshua. Buku limeneli litithandiza kuonanso Aisraeli ngati mawa akubwerezanso malumbiro awo achipangano. Pa Shekemu ndi malo ofunikira kwambiri mbiri ya Israeli. Pamatchulidwa ndi zigawo ziwiri. Pa Shekemu ndi malo amene anthu amalandira kuyitanidwa, calling and commitment. Ndi malo anthu amene amalandira kuyitana kwa Mulungu, ntchemo ya Mulungu, komanso kupereka zimene iwo adzakwaniritsa pamaso pa Mulungu. Mwachitsanzo, Abrahamu adakhazikika koyamba pa Shekemu pamenepa, tikawerenga buku la Genesis mutu wa 12 ndi 6 kulekeza 7. Jacobo pamene amachoka mdziko kuja adakakhazikika kuja kubwerera, malo oyamba kukhazikika kumanga guwa lake linali pa Shekemu pamenepa, ndipo adawatcha malowa kuti El Elohe Israeli, ndiye kuti malo a Israeli. Izi timazipeza tikawerenga Genesis 33 ndi 16 kulekeza 20. Komanso pa Shekemu pomwepo pamatchulidwa kuti malo ochititsa manyazi kapena malo onyazitsira, the place of shame. Mwachitsanzo, ana a Jacob, Levi ndi Simeoni, adapha anthu amene adagwiririra mlongo wawo Dina, malo ake ku Shekemu. Ndipo tikunenanso kuti Shekemu yemweyo amatchulidwa kuti the place of shame, malo onyazitsira. Mwachitsanzo, Jacob atatembenuka, atayamba kuyanjana ndi Mulungu, tikawerenga Genesis 35 ndi 1 kulekeza 5, ndi ku Shekemu kumene adabisa ma idols ake, zinthu zimene amazipembedza ku dziko lija kumene adakalowerera kuja, anazibisa, anazikwirira. He buried his idols at Shekemu. Chimene afuna tionetse ndi Shekemu ameneyo ndi chani? Shekemu tikunena kuti poyamba ndi malo amdalitso, komanso ndi malo oti atha kunyazitsira zinthu zabwino. Paliponse pamene tayima ndi pabwino, paliponse pamene tayima patokhalanso poyipa. Zitengera kuti ife tipanga bwanji approach pamene tilipo. Mu nyengo ya chuma itokhala yabwino yoti titumikire Mulungu, ndi chuma chomwecho chitokhala nyengo yoyipa yoti tigwe. Ndi udindo umene tili nawo, ndi nthawi yabwino yoti Amalawi atikonde, atikhulupirire, komanso udindo itokhala nthawi yoti Amalawi asadzatikhululukire, Amalawi atikwire. Chilichonse chimene tili nacho, kutengera ndi approach imene tikuyipereka mmoyo uno, atokhala malo amdalitso kapena malo oti tinyazitsidwepo, monga taonera za pa Shekemu. Tsono chikuchitika ndi chani pamene Aisraeli afika pa Shekemu pamenepa? Mulungu akuwakumbutsa zinthu zisanu kapena zinayi zofunikira kuopsa. Poyamba akuwaonetsa mmene Mulungu wapambanitsira m'moyo mwawo, ndi akubwerera kuyambira nthawi ya makolo awo. Tikawerenga Joshua amene 24 ndi 2 kulekeza 4, tikumva akuwakumbutsa za mmene Mulungu adapambanitsira kuyambira nthawi ya Tera, yemwe anali bambo wa Abrahamu, kufikira nthawi ya Yakobe. Akuwakumbutsanso mmene Mulungu adawapambanitsira Aisraeli mdziko la Igupto lija, tikawerenga vesi 5 ndi 7. Kenaka akuwakumbutsa mmene Mulungu adawatetezera ndi kukhala nawo ali mchipululu muja, vesi 7 kulekeza 10. Akuwakumbutsanso za mmene Mulungu adapambanitsira mdziko la Kenani, mmene adapambanitsira ku mitundu ngati ya Aperezi, Akanani kumene, Ahiti, Magigabaiti, Mahivi, Mayebusites. "I delivered them into your hands," adani anuwo ndidapereka m'manja mwanu. Akuwakumbutsa tsiku la lero. Nchifukwa chani Mulungu akukamba zonsezi? Nchifukwa chani Mulungu angatikumbutse ma triumphs amene tayendamo ino ndi ine? Ndidakuchiritsa kumatenda, ndidakupatsa moyo, ndidakupatsa ntchito, ndidakupatsa banja, ndidakupatsa unsembe, ndidakuteteza ku ngozi. Nchifukwa chani timenera tizikumbukira zonsezi? Chifukwa choyamba chonena kuti every blessing is undeserved. Dalitso lililonse, palibe amene anganene kuti, "Ha, izi zinde ndidazipeza chifukwa cha khama langa." Kumangokhala kuyankhula kwa umunthu, kuyankhula mosimbwa, kuyankhula moyerekedwa. China chilichonse chimene timachipeza m'moyo muno is undeserved. How many people mukati, "Ndili pa ntchito chifukwa kuti ndalemba application yabwino, chifukwa chonena kuti ndimadziwa kuyankhula"? How many people have degrees, have masters, have PhDs, alibe ntchito pano? How many people adaphunzira bwino za business, pano sali pa business iliyonse? How many people amene ali pa banja? How many people amene anali ndi makhalidwe abwino kuposa enafe koma sala ansembe? So every blessing is undeserved in our life. Akuwakumbutsa zimenezi kuti they succeeded not because of their sword or bow. Sikuti adapambana chifukwa cha malupanga awo, ayi, adapambana chifukwa choti Mulungu anali nawo. So they must be grateful, so we must be grateful chifukwa choti timapambana mu njira zosiyanasiyana. Tizikhala anthu othokoza nthawi zonse. Ambiri timawinya, ambiri timangoyang'ana tochepa tokutsamwitsa timene takumana nalo lero, timayiwala madalitso ambiri amene Mulungu amationetsa. That's why I like this song. Amati, welenga madalitso ako, utchule limodzi limodzi. Tiziwerenga madalitso athu pafupi pafupi. Chachitatu, life is a series of battles, kuti moyo ndi tcheni ndithu la nkhondo zosiyanasiyana. Tikapambana nkhondo A, timalowa nkhondo B, choncho nkhondo C, nkhondo D, choncho. Ambiri timati tikapambana iyi, timayima, timapinda manja. Nchifukwa zinthu zikutivuta, nchifukwa zinthu zikuti tikuvuta kuti tipite patsogolo. Mwina ngati dziko tidalimbana ndi nkhondo ya chipani chimodzi, tidayenera tiyambe kulimbana ndi nkhondo ina, nkhondo ya umphawi. Koma tidayima, tidangotuluka mu ulamuliro wa chipani chimodzi, tidakhutitsidwa ndi maufulu basi, tingogwiritsa ntchito maufulu aja molakwika, kumangokangana zinthu zosakhala bwino. Zinthu zikati zipite patsogolo, ma injunction osadziwika bwino. Zinthu zikati zipite patsogolo, maufulu ena kuti tilibe nawo ntchito. E, amuna azikwatirana okhaokha ndi ufulu wathu, tisiyeni. Pwirikiti, nkumataya ndalama pamene paja. Why sitinagwiritse ntchito kuti Mulungu akatipambanitsa nkhondo A, amafuna tikalimbane ndi nkhondo B kuti tizipita chitsogolo? We are failing to develop because we are satisfied with short-lived glory. Kenaka pa Shekemu pamenepa, Mulungu akuwakumbutsa nkhondo yawo yotsiriza kuti ndidakupambanitsani kwa Ahivi, kwa Ahiti, kwa Mayebuzaitsi, kwa Aperezi, ndipo iwowo amene adalima minda yawo sadadyerere zipatso zake chifukwa sadandimvere. Inunso mukapanda kundimvera, ndidzakuchitirani chimodzimodzi. Nthawi zina tizidziwa mmoyo uno kuti odzala sadya, munthu amene wagwira ntchito kwambiri sadyerera zipatso, koma tizilolera kupanga mbali yathu. Apatu Mulungu akufuna kuti akamapanga chisankho aziyang'ana mbuyo. Nthawi zina timapanga zisankho zolakwika chifukwa choti sitimayang'ana mbuyo. Akuapatsa mbiri ya moyo wawo, mbiri ya mmene Mulungu apambanitsira, kuti poona mmene Mulungu ayendetsera, chitsogolo chawo chikhale based on their past. Ambiri timapanga ziganizo zakutsogolo posayang'ana mbuyo. Tikuyenera tizibwerera dala mbuyo ndi cholinga chonena kuti tizimusankha kumtumikira iye. Nchifukwa tsiku lamawa tiona kuti atakumbutsa zonse zimene ayendamo, zimene Mulungu wapambanitsa, mmene Mulungu wafikitsira, mmene Mulungu watetezera, mmene amulimbitsira mtima Yoshua, akufuna kuti tsopano mawa Mulungu amusankhe ndi mtima wonse. Chifukwa tsiku lamawa Yoshua adzatchalenja kuti ine ndi banja langa tasankha Mulungu, kodi inu musankha ndani? Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti zazikulu zimene Mulungu amatichitira mmoyo uno zizitithandiza kuti nafenso tachitire ena zazikulu koposaposa. Nkhondo zimene tadutsamo zizitithandiza kumenya nkhondo zina ndi chikhulupiriro, kumenya nkhondo zina ndi cholinga choti tikafike pamaso pa Mulungu. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.